Esta no es la típica soldadura que ves en los talleres de Estados Unidos. Cero chispas, nada de ruidos molestos, solo un arco de luz súper brillante y el metal fluyendo como vidrio líquido. Entonces, ¿por qué la soldadura TIG se ve tan limpia? Todo empieza con el electrodo. A diferencia de otros métodos, este electrodo de tungsteno no se derrite, solo crea un arco de luz increíblemente preciso. Pero el verdadero secreto es el gas argón. El argón envuelve la zona y bloquea el oxígeno. Y sin oxígeno, nada se quema. Por eso no ves chispas saltando por todos lados, porque las chispas son, literalmente, metal quemándose. Pero aquí el metal no se quema, solo se derrite. El soldador lo controla todo 100% a mano, agregando esa fina varilla justo donde hace falta. Es casi como imprimir en 3D, pero con metal. Y por eso la soldadura TIG se usa tanto aquí en Estados Unidos, en aviones, autos de carreras y hasta en piezas aeroespaciales. Así que esto es mucho más que solo soldar. Es tener control absoluto sobre el metal líquido. ¿Te animarías a intentarlo? ¿O sientes que es mucho nivel para ti?